Ngatapè kau. Kapan kau ngatapè kau? Ada kau. Langsung konè'.